hambai tini chungoro chini bukhukjuk me bo chini tribani no khorksa media bini mongkai Sushila Debbarma bini nok hingkai salema ni PS ni andaro kalayo modusora para hingkai bo thanai 23 tarigo 23 December Agartala সুরকার শুনো নিগম ভাইপুরু ও জায়গা প্রোগ্রাম থাংতানি ব মিডিয়া যেহেতু প্রোগ্রাম থাংতানি ব ক্যামেরা খালাইনে হি থাং পুরো ও জায়গা বরংনি স্টেজ বাই খালাইয়ে মানে এমন মানে ইনজুরুং খালাইয়ে উঙ্গ খাতা তামনি দুকুমা কাঙ্গে ব খালাই খা যখন বিনি সাকা ব খালাইমা ব তাই ব মাখে দুকুমান সুকা গাবন বাবে বনো হসপিটাল রগত লাংনা নাখা জিবি হসপিটাল hingkai jibi hospital tongpuru chung asuk thangwi manlia bono nogo tak tukha hingkai nogo tumani pore chung tak bono naine ni hinai phaile jak bini nogo hingkai bo tabu kisa to ungkong kha hingkai bo tabu to emni kok rok to kisa saiman kha asuk to susto ungsuya ko abon bage chung bono tini naine hinai bini nogo phaile jak hambai Balaikana hambai marwo social media no tini chungoro phai manjak phaika salamani andaro modusora nei kaisa parawo amo chini surma constituency ni khobjago tai chini bukhuk Sushila bini sori sak hamyani bagoi chung tinaro nainani phailaijak chini surmani block ni ngoi TWF ni secretary chini bukhuk taposi tai angsak oro tongo tai বিশেষ khlaioi thangnai 23 tarik ni sono nigom ni astabol ni programo thangthaniwo chini bukhuk bobo khoroksa social media ni samung khlai tongo stage by mani yagulo bobelai khno sak dukhu manjakha bini bokhorok rogo bosak rogo yango bara yaicing rogo bebak jagano kaplum jakha fikung rok bini tabu borobonjak jungbono tini nainani bagoi phailaika hingkai tai bo chini TWF ni ngoi surmani ngoi jotono phailai tonglayo block committee ni district ni ngoi borok phailai tongo borok phai manjak phainai bono nainani bagoi belai khano khakhamma singsa khairokma singsa tai jibi hospital bo klaikha 23 tarik ni horo bo lengoi klai thangka bo kuno silia hingkai bono nai thangka chini haste hapang ni chini CM tabuk je tongnai Dr. Manik Saha chini sar bono bo chung hambaya pharo bo thangoi naimani bagoi aboni yagulo tai khoroksa minister chini Sushanta Chaudhary sar bobo thangoi naikha hanai chung khanawi mankha aboni yagulo chung tabu oro phai manjakha chini surmani ngoi chini bukhungno nainani bagoi chung phailaijak hingkai bubagrabo kaisa jono message rohorka chini bukhukno naina jotono gana gini tongnai rok ba tripura basi rok thangoi nai baidi hinai a bubagrani dagimungni bisingtino chung tini oro phai manjakha hingkai aboni bagoi no belai khano hambai chini media no chung oro logeri mani bagoi joraro mani bagoi tai chung surimung tongnai kaitorni thani chini bukhuk dakti hamnani bagoi tai hammani yagulo bo dofani samung rokno tai bo kaham khlai chaitok mungni bisingtui khlaioi bo samung khlai manani ungthong hnai chini surimung tongnai asukno hambai.